Naisingpara sokphai. Bo Naisingpara ni je thwinaima, bo thwino twiwi bwrang ta o thang ye ready wnglai tongo. Bo khe Gosiram para, Naisingpara camp. Boro tongo ta bo, je thwinai, bo thwinai bo panda o chwng news o huilainai panda o ta chwng abo thwino sisa nailaigranai. Hai ni, hai ni, abo. Hai ni, hai ni. Jang bai din thango. Kosan naya. Kosan naya. Bo khe thwi, bo thwi hakhor kusaye. Tini o postmortem bo e twinanai. Are bo e chini jatio, chini dophao ma chaya e thwimorok. Bo thai kha salai nao chini jati. Hajasora saka. Ei jang chini ata muri hamni no ta chwng sokphai phiya. Bono phano mai kwrwi, mai choye tongo hiye chwng khupo maimo de. Tini oro camp o chwng uchi sokphai, jang saka sokphai phiya. Aro mi bung bai khe chwng kau thaya thainwi salainai je bini ta o obosta brekhe wng tong, mairung mai kharok le bre wng tong, hinkhe bini lung tong hinpho khnao. Abo de marokno chwng sa bung bai kau ma salainai. Chwng khe khuporok sasu saini hiye phailaijami ata. Hinkhe ta o nwng bai sisa kau ma salainai khe nini thingyo phano mai cho, mai kwrwi, mai bausanai kwrwi wnglai tongjao hiye khupo khnamo bai khe chwng phailaijami. Hinkhe salsuk kahala tok nwng bodi khe mai ma bo sajaya, akhe tok bodi khe wng tongmo. Satham sabri kaha. Satham sabri kaha. Lachimbo. Akoino jotono lachi phano sarok ya, chaya phano ma tonglaija. Hinkhe tok nang no thabo chukur rok phui chalai tongjao. Thabo churok phui chalai tongjao. Hinkhe mui mai no kwrwi hinkhe mui thai rok le kinta sa sini. Acha, tini le tma mui sunglai ha, jang khe bachwi de. Acha, bari kha khe. Tini le tma mui sunglai hala bachwi? Bermai twi. Bermai twi konai nai gana brekhe sung to ha. Oro hano. Aro de sung chao ne aro se. Bung lahai ni. Bermai twi. Naidi, chung naidi, bodi khe takhurok nailaidi. Mai ma chaya ye, mai ma chaya ye, rungkhui rungkha tonma rokno khuising khuising ye, bodi khe muya rokno ye chalai paima tong. Chini jatio bodi khe se obosta wng tongjaha. Aro bo ye bari chwng dugu nanglaina, kha salaina. Chwng kau bai samo bai ya, chwng mukui bai bui bui dao dao kheno tokle naikhok lai sina takhurok. Aro bo ye ata nang thingyo lungye tongo, saye tongo hino phimo rok bhosa napio me. Spo spo nini lungye tongma rok brekhe tongphi? Lumnai le ang no lumo. Ang no ma pho kam kamai pho tamo ya, dino mairung sia pho paisa me no ya. Krem chiwa chiwa paisa me ya, dai klo cha no je pho hor pho chima ya, kha sa de pho siya. Buhuk hiyo de pho siya khe wngno ma buju bukri hor pho chima ya khe wngno. Atani aphi akule khruk chu kalai phi? Aphi aro lep khuni, lep khuni si. Hwnkhe nangni nukhungo khruk brwi kau borok ne? Masa, masa brwi. Kamo le khruk ba keha se kal kau. Khruk ba ke, okay. Acha. Hwnkhe chwng besi somoi laiya eno, nwng bai kokma salai phai ha, bari nwng je chwngno sai khnarimo, bari khakchangha. Aro bo ye tinio naidi, bo obosta, joto chwng mukui bai nukha, brekhe cha, brekhe nung, bini jati le paka dalam bai, bini jati le nukhla pimo bai pimo, chini bru le tma wngphi tong hala. Phaidi chwng nailai nai gana, mukui bai se naikhok sna chini obosta no. Mai kwrwi ni, mai kwrwi chwng kungga se chini chama. Santipara. Bo khe Santipara. Santipara chwng berai lai tongo, nuk huk rok. Chwng naiye sio, ro government ni moha facility kwrwi. Mizoram government wngphang to, Tripura government wngphang to, moha facility kwrwi. Bodi khe brangni tongmung chamung nuk huk ekdom moha obosta kwrwi. Bodi khe omo bisingo tinio mai do khe mai mso hoi omo khe tinio mai chopaiye twi kwrai a bai sadi khe tinio wngpaiye tongo. Abo dino tok chwng train o ha o sok phai lai phi ha. Ro o chwng kokma salai phinai. Santipara ni tre khungha no. O chwng sok phai phiya. Chini takhu ata. Bung bai kok ma salainai. Ata. Tau nung boni ni nuk khumo. Nuk bruk le kek suk suk ka. Bruk khrup brwi, masa brwi. Masa brwi kau ne. Hingke tau nini mung khe tma phi? Porthojoi. Porthojoi Riang. Porthojoi Riang. Hingke tau o je mairung bo yang thamon chinya, ma chama manung moro le brekhe ong phi na mai chomo de tong, ma brekhe mairung de tong, krwi de. Aboni ma twi chwng kok ma salai ni phai. Nung abono twi sa sa khe. Abono kok ta sa jale ma chaya ma. Miya khi sa, tini sa ma chaya ni asta bisni pa mairung ma bai ba mon ko abo thik ya khe mairung nuwa nu ni tini sa sa ba chale ja ma to. Tini masa brwi brwi. Kok bi saya. Naha, chini atan thiyok chwng kok naha je masa brwi o pawaha rok bai khe chaye. Pawaha rok ma tong chaya, ma tong chaya. Ba chaya ma tong na bai na. Hingke ta o tai samo, chini bachoi bo mairung tun thangmo ta o pho mai biya. Mai biya ko ta o ching nai bi no. Yak bukcha pheroi ma phaio. Pheroi ma phaio. Ta bini kok nao. Are bo e naidi, tini jora o pho chwng kha sale mano, tausa chwng kok bo hamano, maya ong laiye. Chwng jati dopha joto mileye, chwng taha nangkhuk lainai hinye, bo mangphli rokno, bo sapa rokno naisauye, chini mukha o chwng salainai bo panda o, ro chwng kauma salai phai jamse, are bo khakchang ha ta, bari khakchang ma tong. Chwng tre no ha, Santipara, Santipara no, tre no ha sok phai phiya. Tau jang chini takhuyo ang hanao. Bung bai khe sisa kok ma salai ni hwnle. Hingke tao ma chamo ma nungmo rok, mairung mai kha rok le, brekhe ongphi tongo abo bai, abo sisa kok ma salai ni. Miya si doi no sa bak yok ya abo ma chalai khe ha. Doi sa pho khe bak no ma cham di na. Miya je aboro donation riphaimo, abono joinsa boklaiya, abono joinsa ma chalaiha. Tar mane aphiya rokno hokpung ri chari khe bo mma pha hokpung ya. Mma pha hokpung cha khe bo bwsa hokpung ya. Are hindi nong nalai khe. Are mi tini chini jatio bodi khe hawa wng tha je tini o bo aphe akhu rokno hokpung ri chari phi khe bo mma pha hokpung ya no tongna. Mma pha hokpung cha khe bo aphe akhu hokpung ya no tongna khe. Bodi khe brang mai chomon ta teo, nukhungo mairung kwrwi. Khengmon ta teo to o brang bodi khe tongma. To nini mung khe? Sontuirung. Sontuirung. To bo nukhung man bagra man mung khe Sontuirung, bo Sontuirung ni nukhungo bodi khe no wng tongo. Are bo joto takhumkhu jati dopha rokno jotono naiye khaphang o klaiye nangkhrup phainai hiye, uchi uchi no bodi kheno ma kabo phijaha. Tre khungha no o phaiye chwng kauma salaini phai phio, chini IB songno o, chini takhuyo, IB, jebo taha mairung bo yang thangmo bai khiye, tau nang le mairung mai kha rok le ma de ma chalai, ma chalai ya de abodi mano twiye chwng khupo sai ma panda o nang thing phailai mi. Hingke tau nang le mai rok le brekhe wnglai phi tong, ma chama ma nungma rok le abo sisa. Kwrwi bak no bo tha rok swnam jagwi ma tonglai jam no ha chwng. Bo bai no je chalai jam ya, je sa chalai ye tong jam bo tha swnam jagwi. Ari ye ma tong jam se. Mai bo kwrwi khe. Naidi, chwng tao bini mkhudi khna ha, mai bo ma cha jaya, mai bo kwrwi khe. Bo tabok tha snamwi tongo bini bwsayo. Bo tha rokno no rwiye, chwng je hok khwimo, bohokni hok khwimo, bohokni jalano chwng sade mwsang maino, chini kosto no hok khwimo no sade hamri maino hiye, blongni bini hukni tha rokno sainla jaye, rwiye chatma hiye, tabok brang railai tongmo chwng khrok khe mai phaiha, bo nugo. Ai bini mung khe kma phi? Sayaboti. Bini mung khe Sayaboti. Bwsa le mkhuk chukha? Bwsa takhuk brwi. Bwsa takhuk brwi. Hinkhe brang bodi kheno bo Santipara camp rao ma chaya ma nungya. Hajar hajar bangma poribar bodi khe tao klaiye tongma bisingo chwng bo keha poribar mai phaiha. Are bo ye tini o chwng joto tongnai, kwrwinai, local, nathi, sara Tripura ni joto chwng Tripuri jati wng tongma rok nangkhruk lainai bo panda hiye, jotono kaboye, borono paire ha khakchang. Asapara lama wngye chwng phaikhlai mansingo tini bo je local o tongthoknai Tripura o tongnai je Bru jati rokni bwrwi rok bai chwng malaiha. Omrok bai kok thai thai ni salainai bo panda o to chwng somoi lanai, nijer bahanokni hisabo. Ang hano nung tini o jebo lama kaso tini o phaimole. Mambo ye nung brekhe kha sai nung phaimi. The thani nung satma panda o. Nung bai nung no somoi rio. Bo chini takhuk bungso chini achaimo dei khe brao ma chaya ma nungya ni karon o bo kha samo bai dugu nangmo bai khe bo mai kwrwi o bo road block khe brao tonglaimo. Abo e kha saye chwng ro joto bai malai kha. Chwng je mai sing je yak chwng sing chwng tei je mairung bai puisa bai khe chwng tei je brao no ri phai jaha sai jor khe. Abo. Tar mane nang je ri phai jamo khakchang ye ri phai ha. Nang je brang ma chaya omo nuk soha. Brang ni manung ya omo nuk soha. Brang ni msa bo chini msa dikhe no chwng chari chu. Bo se brang mai yang bo nang kha samon bisingo phai ha. Are kau ne? Hingkhe tini ang nang no kau the song chu. Hingkhe tini o nai di asu ha bo ha klai twi bo twi klai khe ong tongmo. Brang no tabo tini to nang phai ha. Na isui nui rawo bo sorkar, government. Moha se jodi bono kam khe yang khe nang tre support riyan male nang hinyo brekhe chungmo tong. Sorkari hoite o je bo road block khenai rok moha bebosta lai yang nang sing khe chung tini salnwi saltham kaha brao road block khemo ma chiya ma nungya bai bo mai kwrwi bai khe. Ongni chung kha salaio kha nanglaio bru jati ba jati le bahai wngwi thangmani chung kha sao arongni chung nang khe nang tongsi hinkhe chung tre pho ma nai, tre pho ma nangkhuknai chung aroni jila jila ni chini bru jati hinmale joto su je bru bai thang hinmale joto nangkhuklaio brao no maya ni karon nangkhuklaio brao no joto rilaina. To chung khna ha? To chung khna ha? Local ni brwi rok to sa tong ha? Prang ri nai khe prang ri nai, chat ma ri nai khe chat ma ri nai. Bo se brang thwi khe chung bo thwi nai hinya tini local ni brwi rok sa tongmo chung khna mo de. Are bo ye tini local kroi, nathi kroi, thwi thang se hinya tini bai khlai le mo se. Amo no tini bo local ni Anando Bazar ni brwi rok ndi chung khupo nalai ha. Tini brang ni kau no chung khna ha. Are bo ye bari khe khakchang ye ma tong ha. Chini kau twi yo. Takhu nu jang to sahat nung sisa. Nung no ang kau thaya sunai short khe. Tao jodi se bo je bo Mizoram ni je tao lama kasolai ma chaya ma nungya ye. Segun blai bai khe ye, twi thang bai khe lui ye, mai chuchu ha no khuk ba khuk duk khe je chalai tongmo je dukho, je chini dopha o bodi khe chini jati o bodi khe wng tongmo. Abo je dukho are siya khe chung tao kha nang lai ye, chung kak lai ye ma tong man somoi. Bo somoi rao nung nangkhuk phaimo. Are bo ye khakchang no ma tong, amo ye bo nangkhukmo nung tre msa nangkhuk thang mai nai. Msa jora nung nangkhuk mai nai. Thwi ri mai nai de, prang ri mai nai de, nung abono sa hok thare nai. Nung no somoi rio. Okay. Je nini chongmung sa. Akoi jati bo e kha sa tongmo ba nangmo khe prang pho rinai. Thwi pho rinai. Brao ni ma chaya mano naiye tongmaya. Ang tini mui kaham bai, mai kaham cha tongpho ang pho cha haya jati bo e ang pho kha sao. Are bo e ang keha cha tongmo bai. Jati bo su hajar hajar lokho lokho chaya tongmo ba brang bo e bekhe cha hanai ang bo e. Nangmo khe prang phono rinai, thwi phono rinai. Je chung phono kaya bai chuya, are pho jati bo e ba. Kaya bai chuya wng tong phono ma rinai kau. Chaya ka phono ang chamon panda bo phono. Bari khakchang ha? Bari khakchang ma ha, ma tong ha, tao tini o, chini local ni Anando Bazar ni brwi tao sa tong ha je prang pho rinai,